Къабур гележек, иншааллагь. 1050-нчи гьадисде: وعن جندب بن سفيان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бир дагъы гьадисде шу эртен намазгъа, экинни намазгъа байлавлу эсгериле: من صلى الصبح فهو في ذمة الله. Ким эртен намазны къылса, шо Аллагьны боюндадыр. То есть, маънасы, Аллагьны къаравулундадыр шо адам, эртен намазны къылгъан адам. فانظر يا ابن آدم, къара, гьей адам, дей, адамны уланы, لا يطلبنك الله من ذمته بشيء. Аллагьу Таала оьзюню боюна сени алгъан заманда, дей, сени хантавлугъунг болуп, сенден Аллагьу Таала гьисап-суал этип къоймасын сагъа. Ай, гьаракат эт, англашыла бу гьадисден, гьаракат этигиз эртен намазны заманында къылмагъа, дей. Мунда буса мурат ذمة الله, لا يطلبنك الله من ذمته بشيء дегенде, сен къара, гьей адам, бирев эртен намаз къылгъан буса, о Аллагьны боюнда. Сен о адамны инжитсенг, Аллагьны боюндагъы адамны инжитген болуп токътайсан, сен сакъ бол Аллагь булан ойнамагъа деген маъна. То есть о адам Аллагьны къаравулунда тюгюл. А сен ону инжитсенг, сен, сагъа къоркъунч деген. Шолай алдында, алдын вакътилер шу гьадисни герти англайгъанлар, пача буюрса да биревню башын гесип тюшюр деп. Шу буюргъан адам башын гесме бара буса да, шу адамны сорай болгъан: «Бугюн эртен намазны сен къылдынгмы?» Зулмучу гьакимлер болгъан чы гьали. Яхшы, акъгъа-гёкге къарамай, адамланы азына терси болса, бусурманланы башын тутгъан зулмучулар болгъан. Оьлтюрюгюз деп къоягъан. Тюбюнде бары да имансыз болмагъан чы, тюбюнде ишлегенлер болгъан, иманы барлар да. Баягъы буйрукъ чыкъгъанда, оьлтюрме бара буса, сорай болгъан: «Намаз къылдынгмы, эртен намаз, жамаат булан?» — деп сорай болгъан. Къылгъан буса, шондан къоркъа болгъан. Аллагьу Таала оьзюгер бир балагь гелтирер деп. Озокъда, зулмучу гьакимге кёмекчи болуп, къарамай адамлагъа зулму этеген адам, оьзю де о къабагьатлыкъгъа гирмей къалмай, гюнагьгъа да гирмей къалмай. О саялы зулму этеген гьакимни тюбюнде ишлеме къойма герек. Нечакъы динчимен деп айлана буса да, о муфти болуп, яда имамланы, алимлени башын тутуп. Зулму этегенин гёре бусанг, шу зулму этеген затда кёмек этме ярамай огъар. Амма булай яхшы затларда буюра буса, ишде гьаким яхшы затланы эт деп буюра буса, шолар, шо ерлерде кёмек этме ярай. Амма слепо, олар муфтибиз айтды, шуну этме тарыкъ деп уруп, межитде имам болуп тургъан адамгъа зулму этип, жамаатда сайлагъан адамны, ва муфти тай деп айтды деп, муфти адилли кюйде айтды, тай деп, яда буса ян тартып, яда буса оьзюню бир башгъа политикалар сала, ялгъан, гьарам питналар сала айта буса, этмейсен экен. Шондан шулай затларда баярлыкъ герек. Эки де маъна бар дей. Бириси, намазны эртен къылмай къойсанг, Аллагь оьзюню гьакъларын сенден талап этер деп, шондан къоркъ деген маъна, бир яны. Бириси яны, шу эртен намазны заманында къылгъан адамгъа зулму этмекден де къоркъ деген маъна. Сен къара, Аллагь оьзюню боюна алгъан затын сенден талап этмесин дегенде, шу эки де маъна геле деген имамлар. والحمد لله رب العالمين.